Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añárar uggwá bái Uki Mong, RRI TV News or torfóttu aijja aróbbar házir óiyi. Aijja 15 tarík, 1 mac, 2024. Arkanor bútore military dó ar Mog bagi Arkanor bútore genocide ar mota crime gorédde, ar íngilla beca beci íngilla public or uore beca beci hámla ódde, ar beca beci manúic ókkol din bodin manúic moredde, inor babote kessú hoiyum. Ar yar babote Bangladecor hókumotor torfóttun Rohingya refugee mode ar ziín niki hórkot ókkol gorér ar zidún niki sontaras asé, iínore mumikká dóribolla, ar íngilla wafes ítara cánti goríyore Arkanor bútore zetará youth ókkol asé, ítarare beca beci Bangladecor BNP r zidún niki neta ókkol asé, ítarar torfóttu Rohingyar babote mocuwara hát goijjé dé, éçe ki hoiyé dé, uggwá báiye añárar hañsé report goijjé, iín kessú hoiyum. Ar yar babote zasé ziín niki ar China dó Russia ar Bormar hókumot Min Aung Hlaing or dormiyanor modé tarár tiní decor dormiyanor modé tará mocuwara goijjé dé, inor babote hoiyum buli aca gorír. Arkanor bútore Mog bagi dó military dormiyanor modé beca beci uore mikká kiyottor dó Rasidom Appayor modé beca beci military buk maronor zoriya beca beci maincór gór duar ókkol furi sái giyé goi, beca beci manúic zohóm ódde ar gáli ar beca beci moijjé dé, íntun farattú kessú maincé añárar hañsé report goijjé. Ar íngilla tará beca beci guli hom, bec maronor zoriya tará beca beci Rohingyar zidún niki fara ókkol asé, dhoóñr dhoóñr gór ókkol asé, ítara Mog bagiye íngilla kaba loi loiyóre, military loiyóre mukabela gorédde, éçe beca beci kessú public ó moredde, íntun báiyainde beca beci ferecanir sáte zahir goijjé. Ar íngilla tará beca beci ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Rohingya fara gólonor zoriya beca beci íngilla military uottú jet plane loiyóre beca diyar hámla gorédde, éçe bútore beca beci Mog ó morer, public ó morer, ar íngilla Musolman ó moredde, éçe yíanolla buliyóre tará ehón honíkka zaibor honó rasta nái, honó fot nái de yían kessú farattú báiyainde añárar hañsé report goijjé. Yá Busidongor sáde ziín niki íngilla military torfóttu tinnán foijjonto navy Samila hoóde ziyán niki zaga asé, yíanor modé wafes gólodde, íntun dahá zar beca beci military uore beca di hámla goríbolla, beca beci Mog bagi zedún niki Busidong hárir modé gáñthi kobza goijjé, gáñthi inore beca beci hámla gorédde, íntun dahá zar. Ar íngilla beca beci ehón military óiye beca beci Mog bagi zedún niki military gáñthi ókkol kobza goijjé dé asé, inore military torfóttu loibolla buli beca beci kucíc gorér. Ar íngilla ehón tarár torfóttu beca beci íngilla kucíc gorédde íngilla yó dahá zar. Ar tará loiyóre zeddúr Busidong hári dó ar Mondhúr modé beca beci tará gólibolla buliyóre military torfóttun ehón beca beci navy ókkol 6000 íngilla beca beci, beca beci ehón zasé military ókkol fous ókkol anédde, íntun dahá zar. Yíanolla buliyóre Mog bagi ókkolore ehón zasé íngilla kuñr mare fán maribó diye beca beci dahá zar. Arkanor hálot beca beci Mondhú dó Busidong beca beci Arkanor hálot beca beci hóraf ói giyé goi. Tóile yíanolla buliyóre Moge zasé Mog bagi ókkole yar Rohingyar farar modé beca beci íngilla ferecani zahir goijjé. Ar íngilla ehón beca beci ehón ítara manúic ókkol mari félaibó. Ar íngilla thiañ fucá gunáli lor ar beca beci thiañ fucá ókkol uddárer. Ar íngilla beca beci ehón gór, ek góror fisé 5 lak tiya dóre íngilla soil, mane kina fore añárattú soil furai giyói, racon furai giyé goi. Ar íngilla yíanolla buliyóre ehón Mog bagiye fottí gór gór thiañ 5 lak tiya dóre Busidong dó Mondhúr modé kessú manúic asé dé, íinottú thiañ ókkol uddárer dé íntun dahá zar. Ar íngilla kessú Mog bagi ókkol ehón ziyán niki Busidong Dábburi Cong Añáttai Botteram asé, íinottú kessú Mog bagi ókkol íngilla háñs fini, háñs sára kúliyóre, háñs kúli baade íngilla lungi fini finiyóre, íngilla Mogor ziín niki Mog fara asé, Mog farar modé tará loiyóre miliyóre íngilla gólor goiddé íntun dahá zar. Ar Mog bagi ókkol ehón zaibor honó rasta nái de yíanolla buli beca beci ítarar torfóttu beca beci kucíc gorér. Ehón Rohingya koumor uore beca beci Mog bagiye zalaite zalaite ar military ye zalaiye ar íngilla yíanolla buli tarár dormiyanor modé Rohingyar íngilla zaga sombotti zedún niki hári loi félaiye, inore wafes loibolla buliyóre beca beci íngilla kucíc gorá gorédde íntun dahá zar. Ar yar babote ziín niki Mondhúre saide aijja ziyán niki íngilla Dóinsára asé, Dóinsárar modé yó ar ekul uttore ziín niki Siddafarar ar íngila Monibil asé, íngila Baluháli asé, eçé bútore aijja ARSA r dormiyanor modé dua Mog bagir dormiyanor modé uggúa dhálar modé becá-becí lorái soillé. Ar íngila kessú báiyain, ARSA r báiyain, íngila tinzon foijjonto zohóm háiye. Ar íngila becá-becí Mog bagiré, íngila ziín niki Mog bagi ókkol tará loi mukabela goríbolla tíaiyé dé asé. Itaráre becá-becí íngila 50 zonor uore foijjonto Mog bagiré jahannamor modé foóñsai diyé dé íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. ARSA r torfóttu muúmikká zibá oparecón solibó Mog bagir uore becá-becí hórkot, hórot óibo dé yíanolla bóliyoré tará becá-becí kucíc gorát asé. Ar Mog bagiyó zasé íngila becá-becí íngila tarár torfóttun ehón hoódde añára ARSA loi lorái goródde dekíle zedún niki farar modé pablik asé iín becá-becí moribó dé yíanolla bóli añára ARSA loiyóre íngila lorái nogorír bóli hoiyóre Mog bagir torfóttun íngila duniyaré hoódde íntun daházar. ARSA r torfóttu hoódde tuáñra zingilla hobíyo hoó, tuáñra zingilla añára Rohingya Muslim ziín asé iínoré farattú nelaiyóre rifuzi banaiyódde yíanolla bóli becá-becí maradára goijjódde yíanolla bóli añára yó tuáñráre muúmikká zeddúr farir eddúr añára muúmikká tuáñráre borabor mari zaiyum bóli hoiyóre íngila ARSA r torfóttun uggúa hotá hoibár azad asé dé zibá, nam nodóri onoráre íbaye zasé añáráre zuab diyé dé íntun daházar. Ar íngila becá-becí Rohingyare zedún niki hótim foron de, tará ziín niki lefélaiyé, iínoré Rohingyar hók zetodin Rohingyar rait node, etodin foijjonto wafes iín ARSA r torfóttun kucíc gorát táibo bóli hoiyóre íngila Mog bagiré zuab diyé dé íntun dahá giyé. Ar íngila tará Busidong or modé becá-becí íngila zedún niki farattú manúic ókkol neli giyói dé asé, ar Busidong hárir modé iín beggún ze fara farat giyé goi, zeçé zeçé giyé goi, iín beggún ARSA r torfóttun íngila Busidong or modé manúic ókkol gólai dibolla bóliyoré becá-becí kucíc gorér. Ar íngila ARSA r torfóttu aró hoódde tuáñra zedún niki fara sáriyoré íngila oinno zagar modé sára lobólla giyó goi, iín beggún nizor farar modé tuáñra aizogói bóli hoiyóre ARSA r torfóttun azi ekkán débela gorí diyé. Aró íngila zedún niki ARSA re zedún niki sápot nogoré dé manúic asó, iín beggúlune onorá ze zeddúr faro, onorá nobuzódde forobotte zaiyóre íngila ARSA r muátac ówa foribó, ARSA r báiyaindór fot dóra foribó dé, tuáñrár femili, tuáñrár egana guccí kemor modé, Bormar modé asé, tuáñrár femili ókkol, tuáñrár egana guccí ókkol duk faibó dé yíanolla bóli, tuáñra baáire tákiyóre, tuáñra gággúor ar hóiya háizar goir, eçé moroiya morizar goir, tuáñra zetó gággúa aibá, etó tarár matá lori zaibói. ARSA ttu honó nizor dec yían lagedde noó. Fura 40 lak baf báiyaindóttu yían fottí zone hók dé yíanolla bóli beggúnottú matá foredde ze añárar báiyain hóde mujahid ziín uiththé, íngila ziín niki Hamasor dhíkka aziya tará age ekkán doo sóri nuaicíl dé thaimor modé aziya hókumotor torfóttu aró becá-becí tará mal cómbottí ókkol zurai faijjé, dón cómbottí zurai faijjé. Mujahid hóde iín ekkale niróc ói zagói, ar ekkale zasé íngila espart ói zagói, ar íngila torki zagói dé yíanolla onorá mujahid hóde iínoré honóttu naforot nogoijjó. Ar muúmikká naforot goródde tákile tuáñrár uore sokto íngila tuáñrár egana guccíre íngila zedún niki dhalar ókkol, Mogor dhalar ókkol asó, tuáñra zeçé táiba toó, tuáñra ze decót táiba toó, é decór modé íngila mujahidor kessú manúic sápot gorédde manúic asé, tuáñráre forobotte zaiyóre íngila ekcon loi zaibó dé yían, tuáñrár egana guccír uore ekcon loi zaibó dé yían, tarár torfóttun íngila nohoilé kessú báiyaindé hoódde íngila daházar. Ar Arkanor bútore kessú manúic ziín niki íngila duk far, iínoré becá-becí ARSA r báiyain loiyóre tuáñra kemottu zedún manúic zaibolla nam lestí óiye Arkanor bútore, íngila kemor bútottun onorá ze zeddúr fare eddúr zaibolla toiyari ó. Ar íngila becá-becí militarir, ar íngila cif ókkol, becá-becí nebi ókkol Busidong hárir modé gólodde íngila hóbor fai giyé. Ar becá-becí Arkanor bútore Mog bagi loiyóre militari loi becá-becí sokto lorái óibo. Arkanor bútore Rohingya zedún asó, iín beggún húciyar táiba bóli añárar torfóttu acá gorá zar. Aijjar hóbor eddúr Arkanor. Ar yar babute rifúzir modé zedún niki íngila zibá niki cóntaras guruf asé, itará Rohingya kemor modé zibá niki uggúa kem terir modé íngila uggúa maa, uggúa zasé zerfua, ar íngila ítar zerfuare nodor diyanolla bóliyoré itarár torfóttun góliyoré mazíyoré mari félaiyé. Ar íngila becá-becí yíanolla bóli bútore bútore cóntaras ziín asé, iínoré kemor bútottu sáf gorí nelai félabolla Bangladecór hókumotoré zedún niki rifúzir maa bóinain asé, itará rikuwes goijjé. Ar íngila ze zeddúr fare zedún niki cóntaras asé, iínoré fablikottú neliyóre íngila hókumotoré dóra diya foribó. Ar zodi dóra nodó dé gíle, ekzonoré zodi luksan goijjé dé gíle, ítar femiliddó mari félabolla tuáñra kucíc goró. Kiyólla íta ezzonor zoriya, ítara femili, ítattu dekíyore ar ezzonoré engila maitte no dhoraibó de yíanolla ítara zedún niki cóntaras goródde asé, ín beggúnoré tuáñra onorá dóriyoré ekcon loiba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé kemor bútore dóri dóri bútore bútore maiyafuain ókkol rep gorér, zulum ottasar gorér, ar engila guli dehái dehái, ar engila beca beci taráre dómki ókkol donor zoriya kemor mazé kessú maa boinain ehón beca beci dhor hálotor mazé asé, beca beci manúic kidnap gorédde, ar engila thiañ foicá gunári lor, ar engila maiyafuaindóre rep ottasar gorédde, íntun kessú báiyainde RRI TV Newsor mazé hóbor zanaiyé de yó asé. Bangladecór hókumor BNP zedún niki neta ókkol asé, ítarar torfóttun furafuri Ruáingar hók fa foijjonto, Ruáingar rait fa foijjonto, furafuri Ruáingare mumikká modot gorí zaibo hoiyé de íntun hóbor mutalek zana giyé. Ar engila Arkanor bútore zetodin zibá niki BNPr hókumot zetodin no aiyé, etodin Arkanor mazé Ruáinga zai faribó de yían honó acá nái. Zetodin niki, ze tarikot niki engila BNPr hókumotor zibá aibó, íba loiyóre engila Arkanor bútore Ruáinga engila repatriation gorí faribó de yían Bangladecór BNPr zedún niki neta asé, ítarar torfóttu báfa sinta goijjé de íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar engila tarár torfóttu mumikká zeddúr taráre engila sáñt diya forer, eddúr Ruáingare sáñt dibo buli hoiyóre ítarar torfóttun duniyare engila statement lekí ítara Twitter account-or mazé fura duniyar koumor hañsé hoiyé de engila yó dahá zar. Ar engila Bangladecór army general zibá asé, íbar torfóttun engila Ruáingar babote engila zibá niki Malaysiar Prime Minister asé, ar engila zibá niki ICC-r Korim Khan asé, íba loiyóre mocuwara hát goijjé. Ar Ruáingar repatriation zoldittú zoldi gorá foribó. Arkanor bútore hálot hóraf no ónor zoriya beca beci hóraf óiye de yíanolla buliyóre Arkanor bútore Ruáingare repatriation gorá no zaibó. Ar zetodin foijjonto Arkanor bútore cánti firi no aiyé, etodin foijjonto Ruáingare Bangladecóttu wafes Arkanor bútore diya no zaibó. Engila beca beci ehón Arkanor bútore ítara tarár dormiyanot mocuwara goijjé de, éçe bútore ICHRW ttún furafuri sáñt táa foribó. Aró engila mumikká tarár torfóttu zeddúr kucíc gorá forer eddúr gorí zaibo buli hoiyóre tará wada nama ekkán óiye de íntun dahá giyé. Ar engila military hókumotor torfóttun ar engila China dua Russia beca beci tarár dormiyanor mazé engila zedún niki Mok asé Arkanor bútore, Mok ín loiyóre beca beci engila larái goríbolla buli tarár dormiyanor mazé military furafuri sáñt diyé de. Ar engila ehón furafuri military ar beca beci engila tará military hókumot mazé fuain ókkol golar, ar engila beca beci training gorar, ar engila taráre ze suro saman diyóre engila taráre racon fottor der, ar engila mal fottor der, ar engila beca beci ehón Chinar fous ókkol engila Borma Rengun mazé foóñse goi. Ar engila foóñsonor fore ehón military zin asé, ín loiyóre miliyóre Arkanor bútore Mok bagi loiyóre larái goríbolla buliyóre engila sairgán cip foijjonto ehón Busidongor hárir éçe góille de íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar engila tarár dormiyanor mazé ehón beca beci tará beca beci furafuri support. Ehón kiyólla buli hoilé ehón taráre support goijjé de, military re support goijjé de China dua Russia ye. Tará tiní dece gom de yíanolla buli Arkanor hálot mumikká hongilla gom hóraf hoddúr firi aibó, hoddúr hóraf ói aibó, yían aijjó kessú báiyainde buzí no farer. Ar yíanolla buli furafuri engila Chinar dua zodi Chinar fous golot de dekíle Arkanor hálot beca beci nazur ói zaibo, komzur ói zaibo de yíanolla buli kessú báiyainde ar attack ókkol goró, ar no buzé de bái íbare zodi attack goró de óile, ar uggúa báiye zodi íbattu ziyán aiyé yían zodi duniyare zodi dahái no fare de óile, ar íba duniyar koumor muúntu aibó yó keéngorí. Ar engila no buzé de ítarare buzáibolla cesta goríba, honóttor mazé attack goríbolla no saiba. Kintu fura koumottú báfon sa, añára nizor hók loi, nizor rait loi, engila fura duniyaye aziya hottór ekkán Amerika mazé Allah taalaye sailé fare, tor ekkán beci kucíc goijjé, 28cán dec engila beca beci oinnoré nifaibolla beca beci kucíc ókkol goijjé de, aijja Allah taalaye fare uwa. Tóile Ruáingare engila ettefak hongilla, Ruáingar dam hoddúr asé de yían aijja onorá buzí faror. Kintu kiyólla hoilé ehón 10,000 uore Amerikanor Ihudi ókkol Musolman